ena dua tale na kena mataka vinaka daru sema kina ena mataka vinaka nikua. Wananavu tiko na draki, vakanuinui vinaka tale tiko ga ena vu ni kena qaravi toka na itavi, koya tale ga ni guilecava, marama tina, via vakilai sara tale tiko ga na batabata ni draki ena so na gauna, na rawa ni vakilai tale ga na veiveisau vei ira na luveda ena vuku ni veimate eso e rawa ni na kauta mai kevaka edaru na sega ni na qaqarauni toka kina. Vakanuinui vinaka tale ga se gauna ni koya vei keda sara tale ga na Wabula, sa gole tiko ga ni sala ni kakaburaki, na vakanuinui vinaka ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, ni na rawa ni maroroi tiko na bula vinaka ena vuku ni draki qo. Nodaru serekali namaki ena mataka nidai, na serekali me baleti Mererai Tuwai Tureka. Au vakatulou ki na veidela ni yavu kece sara, noqu bubu meu bau serelaka mada. Mererai Tuwai Tureka, oqori na yacana, tokatoka Vuniasa, ena mataqali Wailo, e Sorokoba, era lewena. 1957 era sucu kina. 30 ni Seviteba, 2023, era kacivi kina. Waraka voli na igolegole mai Natuva kei Suva. Reguci iko oti ga ko Ba, ko solia mai na iotioti ni nomu icegu ni bula. Tubui na qiri ko dau kilai kina kei Burenikia e Tilivasewa mai Tavua, o ni kena vasu dina. Dodomo voleka ga ena tokatoka e Mua vei Qata Tureka mai Namacuku, ko dau diva. Lewe va nomu isolisoli vinaka, 16 na makubumu ko dau sakitaka. Taiyalewa keimami dau kacivi iko kina, keimami sa biu tu ni sa mai kaci na noda Kalou bula. Na oga ni vanua kei na lotu ko dau cuqena, veiqaravi vakabalavu ena nomu koro turaga. Toki sobu e sasa mo laki tomana, dau soli vakasala ena gauna taucoko sara. Valenilotu e Saineai ko sa mai lewena. Veivakadreti ko kena dau sara. Na ivakasala ni tina ena sega ni yali rawa, ni keimami sa na nanuma dei sara. Dau malu vakamatadredredre voli ga, isa taiyalewa sa kaci na daunilewa. Takoso o mate, o cei ena tarova rawa, ni qai gole na vakacegu ni noda Turaga. Vinaduriki taiyalewa na veisusu lagilagi. Mamu sa mai vakalatia tu na kea vina. Mamu sa sereki mu na yalo vina, me kei takuci mu na lemu ivalavala vina. Moce ro taiyalewa, ena serekali mai vei Waisele na Vula Vakatalebuli, e Korobasaga, Sorokoba mai Ba. Dua na bula lagilagi vakananumi mai serekalitaki ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali, qai au vakauta mai ena Viti FM 231 na Waimanu Road e Suva. Nanamaki tiko ena veimataka kece sara. Na vakanuinui vinaka i Solomon Tego, qasenivuli, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei ira na nomu itokani qasenivuli veiqaravi tiko mai Nauru ena gauna oqo. Buna Vakabua, yadra vinaka kemuni, vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM ena mataka vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Weli Radovu, ni bula vinaka noqu itau. I Malevani, se qai suka tiko ga na yadra bogi ena MC Herd, ena MC Herd Abattoir ena siga vinaka nidai. K Mox, cola vina lequ dreus, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na mataka nikua. Vola na nomu serekali, vakauta mai na Viti FM 231 ena Waimanu Road e Suva. Qai nanamaki tiko Moniti kei na Vakaraubuka ena veimama ni 9 na veimataka, na kena dau wiliki, rogoci, ka rawa sara tale ga na rogoci tale ga ena Facebook page ni Viti